Hello! はい、こんにちは。Okay. 今日もキークリエイティブスタジオオンラインご覧いただいてありがとうございます。さあ、キー先生に聞いてみましょう。What is the topic for today? Okay, today I want to talk about the first, I think it's going to be kind of like in two parts. I do want to talk about like lighting and shading and coarse shadows and stuff like that, but I think it's kind of important to talk about the modeling tone first before I get into that. はい、今日のお話は2つのパートに大きく分かれてます。もうライトが当たって、そこには明暗境界線、コアシャドウがあって、そして暗部があってというようなこう日光あるいは光源というものと関係のある光と影の表し方っていうのもありますけれども、その前にモデリングトーンについてお話をしたいと思います。Okay, so I'll try to do this as quickly and plainly, as clearly as possible. I think we've all seen this example where we have some volume and the light source is coming from here, and of course it's creating a sense of a coarse shadow here, then a reflected light, and of course there's a shadow underneath it there like that. I mean, we've seen this before, right? はい、じゃあここに一つ Q を書いてみました。右上の方に光源があるっていうふうに想定すると、こんな風にですね、明暗境界線ができて、でその明暗境界線よりちょっと下の方が明るく反射光を当たります。で、地面には影が落ちているという形ですね。Okay. はい。The key is that I did say there is a clear light source obviously coming from this way. はい。光源が右上にあるっていうのはもうこれで確実になります。In terms of the modeling tone, all we're doing is we're just adding enough value in there to show the volume of the form. はい。で、モデリングトーンというのは何かっていうと、これがどんなボリュームであるかっていうのを示す情報っていうふうに考えてください。So in this case, again, I'm sorry, we go back to here. If I said the light source is coming from this way, in a way you can almost think of it, well, something is happening here. It's almost like there's a story happening. There's an outside source other than this sphere here, right? The light is coming from this way, right? で右上に書いたものに関しては、右上にのライトソース、光源に照らされてるよっていうことで、Q 以外のもう一つのアイテムがそこに存在するっていうことになりますが、そこには一つのストーリーが生まれるわけです。で、左側のQ の方はどうかというと、But in terms of the modeling tone, yeah, we're not thinking about we're not thinking about the direction of the light source, right? We're thinking. Sorry, we're not thinking about the distance of the light source. We're thinking about really like the angle. And in this case, we can think of ourselves as being the source of the light. モデリングトーンの場合は光源がどこにあるかとか距離がどうかとかそういうこととは関係がなくてですね、書き手が自分が光源であるかのような形になります。で、その形がどんな風なボリュームかっていうのを表す情報ですね。So I'm just putting enough value in here just to give the sense like now, like this is a three-dimensional form here. So it's not like it's coming from here, it's not coming from here. Actually, the light source is coming from here, from the center. で、今書いた Q はQ だよ、丸いものだよっていうことが分かるっていうことだけですね。あえて光源がどこにあるかっていうと真正面。自分自身が光源になって照らされている Q ってことになります。This is the kind of lighting that you see usually like in comic books, quite frankly. 例えばこういうのってコミックブックを見てみると、そんな風な使い方でトーンを塗ってるなって思うところがあると思います。So when you see like the generic, I don't know, the generic like model sheets or just kind of depictions of the character, like just standing or just hitting some pose, you'll notice there's no real particular like direction of light. Everything is kind of even, but you do see the various volumes within the body being lit just a way so you can tell that it's an independent volume. モデルシートと呼ばれるものですとか、キャラクターのデザインとかだと、
やっぱりそれはもう光源がどこにあるとか何に照らされてるっていうのは関係がないわけですよね。そういったところではもうライティングがどうかとかストーリーがどうかではなくって、このボリューム一個一個がどんな形をしていて、どんな風な向きにあって、どんな角度をしているかっていうことが大事になってきます。So, okay, again, I'm keeping this very simple for everybody. 簡単な例をもう一つ出ますね。So obviously, if this is the light source here, this is going to be the brightest spot here. But as it's going away, 正面が光源がある、来ての自分がですね、光源であるというふうに仮定すると、正対している一番手前の面は明るくなるわけです。そして遠ざかっていくにつれて暗くなります。It gets darker as it goes away, obviously. Right? Or here, if I did this, if I had, let's say, もう一つ書いてみましょう。say if I had like a box. ボックスがあります。Okay. Okay, like so. All right. And yeah, obviously, if I had one light source here, like that, and let's say if I had there's a hole in that box, right? ボックスの上面には穴が開いてます。Okay. So, all right. So if the light, so obviously the light source, sorry, the light is coming here, going like so. 今×印つけましたけれども、光源は自分自身なので真正面から当たってますから、この一番手前の直方体の一番前の面が一番明るいということになります。How are we going to light this hole in here, right? So now imagine if I had like a cylinder. はい、ここのところに上に開いた穴ですね。ここにシリンダーがあるというふうに考えてみましょう。So obviously, the top of that cylinder would have the same lighting as the top of this box here. This would also be in shadow, right? で、このシリンダーも同じところから来てる光源に照らされてますから、真正面が明るくて、上面はボックスと同じように暗くなるっていう理屈です。And of course, if we are the source of the light that's hitting like that, yeah, again, what is turning away from us is going to be in shadow. で、真正面、自分に一番近いところが一番明るくなりますから、シリンダーの自分から見て遠くなっていくところは少し暗くなっています。And the same thing would go for what's happening here. This hole that we had here, the light is here, the light will be hitting this point here, so this part will be bright, and these sides here will be going into shadow, obviously. の箱の上面に開いた穴について考えてみても、やっぱり自分の目から見て真正面にあるところが明るくなって、そこから少しこう影に入ったといいますか、目の向きが違うところは影になるという形です。So again, you want to just think of this as just a way just to create a sense of volume, that is kind of neutral, so to speak. なので今ご説明しているモデリングトーンっていう呼び方をしているトーンの塗り方っていうのは、ライトソースが何かどこから来ているのかではなくて、そのニュートラルな状況でどんな風にボリュームを表現するかということになります。So if I applied this, let's say, to the human figure. で、先ほどお話ししたモデリングトーンの考え方を人体に当てはめて考えていきますね。これが今後ろから見た人の姿になってます。背中ですね。Okay. Alright. So that's okay. That's good. So in order to apply the modeling tone properly to the human figure, you have to understand the human figure. モデリングトーンをの原理を当てはめて人体を描こうとするとですね、人間がどんなパーツで構成されているかっていうのが若干分かってないと難しいことになります。So
So yeah, you will have to know a little bit of anatomy, okay? 言い換えればアナトミーですね。But like once if you make it your friend, the better and the easier it'll be for you to get across the various volumes in the body. アナトミーってちょっと難しそうに聞こえちゃうかもしれないんですけれども、アナトミーの知識が少し身についてくると楽に書けるようになっていきます。Okay, so I think I actually have enough information here to show this here. So here in the back, obviously, you have these two large muscles which make up the latissimus dorsi. で、背中はこうちょうどしゃぶのところで二分されて、広背筋っていう大きな筋肉に覆われています。So if you notice that, yeah, I'm putting this volume here just to give a sense that there's weight and volume here in the back, right? で、そこの筋肉のボリュームを少しだけこう表現してあげる形ですね。In terms of the scapula, obviously this point, this volume is pushing out, obviously here, and you have 肩甲骨ですね。肩甲骨の下の端っこのところは少し飛び出したような形になってますね。なのでそこにもモデリングトーンを入れていきます。This is pushing out here as well, okay? And you have also here in terms of like the deltoid, that's pushing out. 三角筋もこう盛り上がったようになってますね。And then the tricep here as well. And this is going down. So basically, again, there's no particular, light source coming from here, coming from here. Again, we were thinking of this as ourselves as being, we're the light source, right? So the light is hitting equally on these points, obviously. で、モデリングトーンの考え方っていうのは、書き手が光源そのものであるっていうことですから、さっきの広背筋にしても、三頭筋にしても、肩甲骨にしても、すべて自分が正対している真正面にあるものが一番明るくなります。で、そこから角度が変わったところにトーンを乗せると、ボリュームが出てくるという形です。And the other thing, I mean, I think I might have said this before, but just keep it simple. What is closest to us? It's very simple. But like what is closest to us, obviously, is going to be brighter, and what's going to be going away from us is going to be darker. モデリングトーンの考え方っていうのは、どこのパートが一番自分に近いかっていうところです。で、自分から遠ざかっているもののところ、角度が変わっている面に対してトーンを入れていきます。So, again, this is just to give a sense of form for you to work with. Now, later, once you want to tell your story or something like that, that's when we start, we start putting the light source in one direction, and of course, like maybe one side is going to start getting darker. さっきまではもう本当にこの人がどんな形をしているかっていうのを書いていただけなので、モデリングトーンのみで書いてきました。でも今度はじゃあストーリーを語りたいなんて時には光源の位置を設定します。今右上に光源の位置を設定しましたから、向かって左側の後頭部のところは少し暗くなったりとか。Okay, so please just keep that in mind. As you're doing you want to just lay down enough information just to show the form and the volumes within the body. なのでもう一番最初にこれがどういう形のものを今書いているのかっていうのをもう光源とかとは一切関係なくしっかり表現してあげます。Okay, so anyway, I hope that was helpful, and if you have any more questions or suggestions for future topics, please let us know. Leave your comments in the comment box. はい、今日はモデリングトーンというお話ですね。そのボリュームを表すための描き方、光源とは別の
情報の与え方というのを教えていただきました。でまた、キークリエイティブスタジオ、こんなトピック取り上げてほしいというようなリクエストありましたら、どうぞお寄せください。お待ちしております。ありがとうございました。Thank you. See you next time. はい、またお会いしましょう。